Cosmorama par Luc Loiseau. Je voudrais me sauver aux calmes antiennes, je le voudrais tellement, mais cette création qui nous semble immortelle meurt dans le soir. Comment est-elle née? Comment finit-elle? Oh, quel œil sombre a vu tant de mondes expirer, quel vent a chassé les hommes et quel cloaque doit les engouffrer. Mon immense fatigue de vivre, mon désir d'oubli et de mort est-il un trou noir, celui de l'oubli avec ses lois impossibles? C'est innommable et indigne, un microscope universel ne voit pas. Si seulement tu le voulais, Seigneur. Les mondes et les civilisations voguent, presque éteints. Ils descendent, ils roulent, ils tanguent, ils meurent. Des flots d'éternité orbitant sur leurs orbes inertes s'écroulent sur eux-mêmes comme des étoiles. L'agonie est affreuse. Pour certains esprits, ce spectacle engloutit nos horizons minuscules, alors oui, les mondes passent. Effrayants dans des lueurs livides et brèves, ils ressemblent dans leur horreur à des immensités vides avec des coques de vaisseaux monstrueux qui dérivent sous un fauve et lamentable vent. Quelle pleutre misère, quelle ironie! Je crie si fort que le petit nuage dévie, mais vite, je refuse à présent de le voir, et puis... Voici que j'aperçois des crânes de géants, des têtes de génies foudroyés, leurs sinistres rondeurs qui flottent à demi noyées dans une mer de sang. L'impulsion qui prend ce qui n'est plus vivant et qui chasse la larve et la cendre en avant pousse vers le néant de tragiques blessures, et nous perdons tout. Tous les éléments de nos êtres sont en pleine dissolution. La mort blême plane sur eux et sur nous. Quelle sombre alcyon! Dans l'obscurité, on voit pourtant l'immense brume qui couvre le monde de sa noire et formidable écume. Nous sommes déjà des naufragés qui, depuis l'esquif pâle et froid, l'un après l'autre à la nage, nous partons. Vers le temps, le jour, l'espace et la forme où même le nombre se défait. Alors je murmure parmi les noyés. Ne vous croyez pas si grand, pas si minuscule. Et contemplez le soir sous 2 ou 3 étoiles, davantage de soleil sur le penchant d'un mont ou près de la mer profonde, le spectacle du ciel et de la terre, vous vous noyez? Voyez, les écumes s'évanouissent sur l'onde comme des spectres. Contemplez, des flots multicolores émergent des constellations. Regardez, l'algue est comme nous tous, elle tremble, écoutez, les murmures que l'on entend lorsque l'on écoute son âme. C'est une voix capitale. Et puis aussi, les années écoulées, rappelez-vous, elles existent, existeront toujours, telle est la loi. Elles ne disparaissent jamais, abandonnez l'esprit dans ce deuil infâme de la fuite des jours. Il faut pleurer lorsque l'eau vient lécher la grève, elle rejoint si vite le nuage. Il faut songer à Dieu qui regarde et qui rêve, toujours bon et clément, toujours penché, toujours veillant. À ce Dieu oublié qui du même œil égal et bienveillant a vu la comète offrant sa flamboyante chevelure en spectacle à l'humble oiseau perdu dans l'immensité bleue de la nuit. Comment le dire autrement? Je sais qu'il est. Dans mon regard, quelque chose se brise encore, toujours. Le miroir est fragile. Cette création souffre de blessures anciennes et plus graves que celles du seul corps humain. Au fond de ces échos résonnent des bruits plus sourds et plus permanents que les vagues, et l'on y devine des formes plus sombres que la nuit. Le souvenir dérive vite, attention! L'âme semble une larve et le nombre lui-même perd ses bords et ses certitudes si on questionne l'inconnu, le grand. Quand tout existe en même temps, voici un secret. La création est versicolore. Et c'est impossible à comprendre ou à appréhender pour un homme. Il faut patienter. Je ne sais comment la douceur apparaît, comment le deuil couvre la mer de nos destinées, comment l'ombre devient la norme. Mais j'ai vu, oh oui, j'ai vu des étoiles sous la grève, des flots dans les cieux, des crânes sous la brume, des visages dans l'œil de la lune, et tout s'est mêlé. Et de ce mélange est venu un oiseau plus simple que la cendre, plus vivant que le rêve et bien plus petit que nous. Il a regardé la comète, puis la noire écume, puis les orbes, puis l'immense mer, et sa tristesse est demeurée. Pauvre petit oiseau. Le soir approche à présent. Le vent, l'eau, le sang et le silence viennent dans l'obscurité. Les mondes passent, les naufragés s'en vont, les génies perdent leur nom, leurs rondeurs se dissolvent. Et moi je demeure comme le dernier être sur terre, près du monde, sous les cieux. Et j'écoute ce qui tremble, ce qui meurt sans finir, ce qui finit par naître, ce qui meurt sans expirer tout à fait. Et je songe que la mélancolie, car c'est peut-être juste cela, une forme noire égale à la fuite, un ombre effacé par l'eau du divin, une création magique qui regarde sa propre disparition dans l'onde et qui, malgré la brume et la maya, malgré le cloaque, malgré le néant,